Inghun ar-e ta dobar armu ho. Kalang, kalang si armu. Ini ke lasi. Ini ke ta. Sok thengthe ta hedi. Mephun me-et angse. Kalang, kalang. Armu kele lo pot. Ho, laso hem lo. Tang ko, tang ko yo ho. Chok, chok, armu. Oi de. Kele ta kele lo ke. Kele ta kele lo ke armu yo. Kele lo ke armu. Mo, penap ke bhom kuri arni lo apot. Sai le churi dam rong nang bo armu. Armu, nelitum ke bhom kuri arni ke sai bar longle. Nelitum ke bhom kuri arni lo ke kesang pangthir arni lo. Athe nelitum ke sukur pina. Lasi bhom kuri arni ke kesang pangthir arni. Nelitum ke hem si sangjoi nangji armu. Kalang ma armu. Nanglitum kosonsi sukur dunji lo armu. Aphrang ke nanglitum ta honghari nyong te. Ahok lo armu. Aphrang ke nelitum ta honghari. Sitame arnisi arni akesung kachetongpik pen ajoksi honghari adhorom pen che-obup lo. Kopi akesung lo armu? Akesung abang ke chethan lote ningduk ta meme ti armu. Chethan ta ingtungte. Sitame nangli nang-arjulo apot neli nangthan-ikji. Nangli karju le ning hangte. Lasonsi arnisi arni neli kesung. Kopi koson pen lone nesopi akibi inut abang keso cholonglok pen ajok. Kachelangji aphan khidat kave kadure pen ajok. Labangso pirthe pen nangdam pejui. Neli sopi Simbon chevoijui aphi pen jo pedap neli kematha long ajoinesi neli mena ta keso cholongloklo. Labangso keso kachepamedetji aphan neli ason ason klempiklo. Se arkli nangji an ta arklilo. Tiri ningduk nangji ta ingduklo. Hem angtar klem nangji ta klemlo. Bonta lason suri klem nangji an ta klemlo. Lapente karjong chehang nangji pu karjong ta chehanglo. Bonta la do-an klemdet aphi ta neli keso kemeji aphan thang angthek ta ave. Arnisi arni ingjirmar lapen korte do-an aphan chephasi honghari adhorom pen che-osi sukur dunjuipo pu alam aputhak chethanlo. Laso pen kesung kachepajokji aphan Jisu Khristo aphansi chehodai nangkoklo. Ansi pini arni neli labangso akeso pen akejok kelo. Tangte ante kosonlo armu non ke ante? Non abang ke nelitum Hemphu Jisu Khristo ahirjume pen pini arni nepiso nesomar pen rengdok rengni pen nelitum dolonglo armu. Halabangso ahut ke neli kesung ateng le putangte pini ason nepiso nesomar pen rengdok rengni bang ahemtun hemte ason boche asonsi ning arong bohong pen kedolongji aphan avepinlo armu. Athe neli kethilot nangji angdeng an akesung ke neli chetonglo. Nelitum sukur dunjui pen ke ni thom aphi pensi neli labangso akesung ke jokdetlo.